Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian Sirah Nabawiyah menggunakan kitab Khulasah Nuril Yaqin. Sekarang ini kita sudah di juz ketiga, Al-Juz'us Tsalits, yang ditulis oleh Fadilatul Ustaz Umar Abdul Jabbar. Kita mulai malam hari ini untuk mengkaji Khulasah Nuril Yaqin juz 3. Sebelumnya kita mohon kepada Allah, kepada Al-Ustaz Akhin Al-Karim Pak Rohwan yang telah sedekah kitab ini kepada kita semua, diberkahi dalam hidupnya, diberkahi dalam keluarganya, dapat ridho dari Allah, amin. Ya, kita lanjutkan muqaddimah sekarang. Ai hadhi tegese utaiki ku muqaddimatun pendahuluan. Bismillahirrahmanirrahim. Ai abtadiu tegese saya memulai menulis kitab ini bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Rahman dan Rahim. Ar-Rahmani kang maringi gede-gede nikmat, Ar-Rahimi kang paringi rincian-rinciane nikmat ya Allah. Wabil khusus besok kanggo orang-orang mukmin di surga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'adzahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Ya ayuhan nabiyyu, he eleng-eleng nabi, Nabi Muhammad maksudnya, inna saat ingsun Allah iku arsalna wis ngutus sapa ingsun Allah ka ing sliramu syahidan hale dadi saksi, jadi saksi kanggo umatmu kabeh iki iso nganti dina kiamat. Wa mubasyiran lan hale aweh berita gembira kang wong sing iman, sing amal saleh bakal entuk ridhone Allah mlebu swarga. Wa nadhiran lan hale aweh ancaman kang wong sing ora gelem iman, diancam untuk bendune Allah, kemarahannya Allah, juga nerakane Allah. Wa da'iyan lan hale ajak-ajak, engkau diutus itu juga untuk ajak-ajak ilallahi maring Allah biiznihi kelan izine Allah, wasirajan lan dadi lentera muniran kang madangi, wa basyir an awaya berita gembira, berita gembira sira Muhammad al mukminina ing wong mukmin bi anna lahum kelan saktemene iku kedue al mukminin minallahi sang Gusti Allah apa fadlan kabira, anugerah kang gedhe. Wong sing beriman iku bakal entuk anugerah sing gedhe saka Gusti Allah. Wala tuti' lan aja taat sira Muhammad, aja mbok turuti al kafirin ing wong-wong kafir, wal munafiqin lan wong munafik.
wong sing njabane ngetokno Islam tapi jeroane isih kafir. Wada lan ninggalo sapa sira Muhammad azahum ing menyakiti mereka jarno ra wis kasarane ngoten. Ini sebelum ada perintah untuk qital, untuk perang. Wa tawakkal lan pasrah sira Muhammad Allah ing atas Gusti Allah. Jadi umat Islam masih lemah, pasrah non Gusti Allah. Wa kafa lan nyukupi apa billahi Gusti Allah bae zaidah kanggo taukid banget nyukupine sapa billahi Gusti Allah. Allah itu banget cukup apane wakilan zat sing dipasrai sangatlah cukup, ojo ragu-ragu. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Inna saat meningsun Allah sesungguhnya kami Allah iku fatahna wis buka sapa ingsun Allah laka untukmu fatham mubina kelawan kemenangan sing cetha yaitu terbukanya Makkah. Fatham mubina kadang-kadang diartikan kemenangan yang cetha gilang gumilang, kemenangan yang gilang gumilang, seperti halnya ditiru oleh pasukan Demak zamane Sultan Trenggono bisa membebaskan Jakarta dari yang namanya Betawi, dari Portugis. Kemudian Betawi itu dirubah nama kotanya menjadi Jayakarta. Jayakarta itu nak diartikan ya kemenangan yang gilang gumilang, fatham mubina, tiru-tiru itu. Kemudian disingkat menjadi Jayakarta, menjadi Jakarta. Liyaghfira supaya ngapura laka kanggo seliramu sapa Allah Gusti Allah maing dosa taqaddama wis dhisik apa mamin dzambika sing dosamu wa malan dosa ta'akhkhara kang keri apa ma wa yutimma lan nyempurnakake sapa Allah ni'matahu ing nikmate Allah alaika ing atase sliramu wa yahdiya lan aweh pituduh ngono sapa Allah ka ing sira siratal mustaqima ing dalan kang jejeg. Nabi Rasul kuwi sing jenenge kesalahan kuwi sakjanjane hakikate ora salah. Nggih. Mula ana pepatah kadang ana perkara kuwi termasuk apa nika min sayyiatil abror piye kok ngono min hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Perkara itu kadang kanggo wong sing apik biasa itu klebu hasanat, tindakan baik. Tapi di kalangan muqarrabin isih dianggap kadang-kadang meng masalah kurang adab sithik ngono wae wis dianggap sebuah kesalahan kanggo muqarrabin. Mula senajan ana ayat iki mata qaddama min dzambika wa mata akhir, orang ngilangi sifat Nabi sebagai seorang yang maksum, terjaga dari dosa
dari kesalahan, dari zamb, dzunub. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyima. Alhamdulillah segala puji iku lillahi milik Allah. Allazi yazat anzala wis nurunake sapa allazi ala 'abdihi ing atase hambane allazi alkitaba ing kitab Al-Qur'an. Walam yaj'al lan ora dadekake ngono sapa allazi lahu kanggo alkitab aywajan ingkang bengkok, tidak dijadikan bengkok, qayyiman hale lurus tidak bengkok. Wassalatu ta rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga tetep ing atase junjungan kita Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi haraba kang wis merangi sapa Muhammad al-batila ing barang batil. Wa ayyadalan nguatake sapa Muhammad al-haqqa ing kebenaran. Wa tamasalan wis menghapus sapa Muhammad ar-radzaila ing sifat-sifat sing asor. Wa ahyalan ngurip-ngurip sapa Muhammad al-fadhaila ing sifat-sifat keutamaan. Wa tammamalan wis nyempurnake sapa Muhammad makarimal akhlaqi ing mulyane pira-pira akhlak. Wa hada lan wis paring petunjuk sapa Muhammad annasa ing manungsa ila siratil mustaqim maring jalan yang lurus. Siratil ladzina hiya dalane wong akeh an'ama wis paring nikmat sapa Allah alaihi mengatasi alladzin minan nabiyyin nyatane saka para nabi wasiddiqin lan wong sing padha bener-bener imane wasyuhada lan wong sing padha mati syahid wasolihin lan wong sing padha saleh wa ala alihi lan muga ing atase keluargane Muhammad wa sahabi lan sahabat-sahabat Muhammad nabi alladzina ya wong akeh ihtadau wis padha nampa pituduh sapa alladzin wis padha nampa pituduh sapa alladzin bihadihi lan pituduhe njung nabi wa tabau lan wis padha ngikuti sapa alladzin ma ing barang rasa ma wis garisake sapa njung nabi ing ma lahum kanggo alladzin padanat mengko dadi rendah lahum maring alladzin sapa al-muluku raja-raja sing kafir dadi rendah wa khadu'at lan tunduk li haibati maring wibawane alladzin sapa al-umamu pira-pira bangsa-bangsa sing isih kafir wa ba'du lan ing dalam sakwise basmalah hamdalah selawat salam Waha mongko eling-eling huwa utawi hadal kitab iki huwa utai hadal kitab iku al juz'us salisu juz ketiga min khulasati nurul yaqin saking kitab khulasah nurul yaqin fi siratil khulafa'ir rasyidin uqaddimu menghaturkan sapa ingsun hu ing kitab juz salis mau aku berikan litullabil ma'ahid untuk santri-santri pesantren wal madarisi lan siswa-siswa madrasah al Indonesia kang bangsa Indonesia bi uslubin dalam redaksi bentuk redaksi qaribin kang dekat mimadarikihim saking pemahaman-pemahane tulabil ma'ahid. Jadi dengan bahasa yang mudah dimengerti oleh para santri maupun para siswa. La takallufa ora ana gawe repot iku maujud fi ing dalam uslub. Sengaja uslubnya digawe mudah. Kalau bisa dibikin mudah kenapa dibikin susah ini. Wala taqidah lan ora keruwetan ya ora ana. Liya'rifu supaya mereka padha ngerti sapa tulab mau tulabul ma'ahid lan madaris supaya mereka ngerti kaifa hale kepriye taghallaba bisa mengalahkan sapa abtalul Islam pahlawan-pahlawan Islam bisa mengalahkan al masaibi ing atase pira-pira musibah li tahqiqi amanihim untuk
mendapatkan cita-cita mereka. Jadi mereka musibah apapun dihadapi dan bisa dikalahkan. Wa ya'rifu lan padha ngerti ngono sapa tulab mau annatijata ing hasil allati ta'udu kang kembali apa natijah alal ummati ing atas umat min ittiba'id dini saking ngikuti agama wasairi lan berjalan ala nizamihi ing atase aturane ad-din. Wa inni lan saat ingsun iku la arju yakti mengharap sapa ingsun ayat takhidhu ing yen padha mengambil sapa tulab mengambil mimadil muslimin saking kondisi dahulunya orang-orang Islam. Kondisi dahulu di mana mereka sabar tabah menghadapi apapun. Wa amjadhim lan kemuliaan al-muslimin bahwa mereka dulu adalah umat yang mulia. Wasiyari rijalatihim lan biografi dari tokoh-tokohnya al-muslimin. Ma ing barang ya ba'atsu iso membangkitkan apa ma binufusihim ing dalam jiwa-jiwane al-muslimin ruhat tasyabbuh ing jiwa ingin menyerupai, ingin meniru bihim kelawan rijalatihim mau wan nasjalan menenun alaman walihim mengatasi carane rijalatihim Umar Abdul Jabbar. Darsul awwalu ai hadza tegese utaiki ku ad-darsul awwalu pelajaran kang pertama al khulafaur rasyidun utawi para khalifah itu pengganti Rasulullah dalam memimpin umat, bukan mengganti Rasulullah di bidang kerasulan. Ya. Di Nabi tidak ada pengganti Rasulnya, tapi diganti dalam kepemimpinan umat. Ar-Rasyidun kang pada lurus-lurus. Dan itu diakui oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah seluruh dunia. Hum ya al-khulafa'ur rasyidun iku Abu Bakar wa Umaru wa Utsmanu wa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum. Radhiya iku muga-muga ngridoni. Ridho itu berarti tidak marah. Nah, mulane radhiya muga-muga menjauhkan kemarahan sapa Allah anhum pada mereka al-khulafa'ur rasyidun. Wa summu lan diarani ngono sapa Abu Bakar saat terusé bil khulafa'ir rasyidin, kelawan khulafa' rasyidin. Kenapa diberi nama itu? Kok hanya 4 orang tok? Li'annahum qarana saat temene al khulafa'ur rasyidun. Iku khalafu. Padha menggantikan ngono sapa al khulafa' an-nabiyya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kepemimpinan fil hidayati ing dalam memberi petunjuk wal irsyadi lan pengarahan. Memberikan pengarahan pada umat. Mula ada kewajiban pemimpin untuk memberi pengarahan pada umatnya menuju jalan yang diridhoi oleh Allah. Wa tanfidhi ahkam syariati lan melaksanakan hukum-hukum syariah. Wa balagot lan tumeka apa muddatu khilafati masa pemerintahannya al-khulafa'ur rasyidin salasina ing 30 apane aman taune. Iftatahu padha membuka sapa al-khulafa'ur rasyidin khilalaha ing tengah-tengahe salasina aman selama 30 tahun pemerintahan al-khulafa'ur rasyidun membuka Asyam wal Iraq wa Palestin ing Syam. Syam itu mencakup 4 negara kuasai. Syria, Palestina yang sekarang dijajah Israel, Lubnan, Lebanon, Al-Urdun yang sekarang dinamakan Yordania. Wal Irak juga dikuasai, Palestina ditambahi Palestina. Tapi sebetulnya Palestina masuk dalam Syam. Wa Misra lan Mesir, wa Sudan lan Sudan, wa Afrika lan Afrika. Wa asyharu quwadihim utawi, itu luar biasa ya. Masa 30 tahun bisa nyaris menguasai dunia hanya dalam tempo 30
tahun pemerintahan mereka. Wa asyaru muwadi mutai paling terkenal jenderal-jenderale al-khulafa ar-rasyidin. Siapa? Iku Khalid bin Walid. Khalid bin Walid yang dalam sejarahnya nak maju perang mesti menang kecuali pada fase pertama dari perang Uhud. Selain itu ndak pernah kalah Khalid. Wis ana Khalid menang ngono wae. Iso kaya ngono Khalid bin Walid ya. Luar biasa. Mulane beliau pas diberikan julukan oleh Rasulullah Saifullah al-Maslul ala a'da'i. Khalid adalah Saifullah, adalah pedang Allah. Al-Maslulu yang terhunus ala a'da'ihi, menghadapi musuh-musuh Allah. Makanya ketika Khalid bin Walid itu sakit karena tua, nungas nangis wae. Satu ketika dikunjungi Khalid bin Walid itu oleh tukang adzan Nabi Bilal. Bilal itu asalnya budak. Meskipun asalnya budak, tapi karena beliau adalah termasuk sahabat yang dahulu, orang menghormati Bilal. Karena ilmunya banyak, dihormati. Meskipun keturunan budak, inilah Islam tidak beda-bedakan. Jadi bisa saja sekarang ini tokoh Islam, kiai misalnya jadi alim, orang dari keturunan biasa. Ini budak, orang terima keturunan biasa. Orang memuliakan siapa? Bilal ibnu Rabah. Bilal datang ke rumahnya Khalid yang beliau sedang tiduran di amben itu, tidak bisa ngapa-ngapa itu karena sudah sepuh. Khalid itu nangis, terlebih ketika Bilal datang. Bilal kemudian bertanya, ada apa saudaraku, kenapa kau menangis? Kau adalah jenderalnya umat Islam, kenapa menangis? Ya, aku menangis. Kenapa aku harus mati di atas balai-balai ini? Aku ditakdirkan oleh Allah untuk berjuang di medan perang. Tapi kenapa tidak mati syahid? Kenapa aku tidak mati syahid? Karena mati syahid itu adalah kematian yang paling tinggi. Kenapa aku harus mati seperti layaknya orang-orang yang tidak berani perang itu? Kenapa begitu Bilal? Kenapa aku tidak diberi kemuliaan untuk mati syahid? Apa kata Bilal? Wahai Khalid, lupakah kamu? Kau adalah orang satu-satunya yang mendapat julukan dari Rasulullah, Saifullah. Bagaimana pedang Allah kok bisa dipatahkan oleh pedang kafir? Kau tidak boleh mati di medan perang. Apa kata orang nanti? Pedang Allah dikalahkan oleh pedang orang kafir misalnya. Ya nggak bisa begitu Khalid. Khalid baru bisa gembira setelah mendapat jawaban daripada Bilal tadi. Shadaqa Rasulullah, benar Rasulullah dengan ucapannya. Saya tidak boleh mati di medan perang. Belum menang terus. Wong dijuluki pedang Allah kok kalah. Ya lucu toh? Iya dah. Ini pedang apa dijuluki pedang Allah kok mati terkapar di medan peperangan oleh orang-orang kafir. Tidak bisa. Maka kebenaran sebagai mukjizat kebenaran ucapan Rasulullah. Kau harus matinya seperti ini Khalid. Baru aku ridho sekarang. Aku tahu rahasianya. Bilal yang memberitahu itu, yang bikin dia tentram, dikunjungi wong pirang-pirang saya nongas nangis. Tapi ketika Bilal mengatakan, nggak mungkin Khalid, kau itu pedang Allah. Lupakah? Itu julukan yang diberikan oleh Rasulullah kepadamu. Ya Allah, Khalid nangis. Tambah nangis, tapi nangis kali ini nangis seneng. Jadi ini memang benar-benar satu kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada Khalid bin Walid. Nggak boleh kalah, pedang Allah kok kalah. Ini rahasianya mula Khalid tidak tahu kalah. Tapi memang hebat kok. Orang terima Khalid, sak pasukannya ini top. Ini banyak yang ditiru. Maka sewaktu Jenderal Perancis yang bisa menguasai beberapa negara termasuk Mesir kan dikalahkan oleh Perancis, dijajah oleh Perancis Mesir dulu itu. Waktu ditanya Napoleon Bonaparte,
siapa guru perangmu. Napoleon itu maju perang tuh rata-rata menang. Anggur maju dia ini mimpin menang. Nah, orang bertanya kepada Napoleon Bonaparte, "Hai, kamu kok bisa begitu? Gurumu siapa?" Napoleon mengatakan, "Guruku adalah Khalid bin Walid." Non-Muslim berguru kepada Muslim, Khalid bin Walid. Saya pelajari strategi Khalid. Aku menjadi begini, ini adalah strategi Khalid. Antara lain dia tunjukkan, tidak boleh musuh tahu kapan kita akan menyerang. Dan bagaimana dengan cara apa kita menyerang. Cara apa kita menyerang musuh tidak boleh tahu, jadi ada kejutan. Yang kedua, serangan kilat. Mendadak. Sehingga pasukan itu belum diberitahu. Engkau nak mepet lagi diberitahu, sehingga mata-mata lawan, mata-mata musuh tidak pernah tahu rencana yang direncanakan oleh Khalid bin Walid. Itu termasuk salah satu jurusnya Khalid bin Walid yang diambil oleh Napoleon. Karena Napoleon kalau menyerang itu kan dadaan. Terus malam masih enak-enak, pasukan belum diberitahu. Pagi diberitahu, ayo berangkat, langsung berangkat. Nah, musuh kan nggak ngerti, mata-mata ini mubazir toh. Harus diberitahu pancen pasukannya wis ning ngarepe. Untuk apa memberitahu? Itu kehebatan Khalid bin Walid, pandai memegang rahasia dan serangan kilat. Tapi sebetulnya ada lagi. Tapi Napoleon tidak menjelaskan, tapi dikerjakan. Pasukan Khalid bin Walid itu satu-satunya pasukan yang dilatih bela diri, tangan kosong, sampai dengan senjata apapun yang ada pada waktu itu. Jadi pasukan Khalid bin Walid itu ahli pedang, ahli tombak, ahli memanah, ahli naik kuda, juga bisa perang tanpa kuda. Itu wabih dipelajari kabeh. Khalid itu mengatakan disiplin. Nomor 3 disiplin. Kalau ada anggotanya tidak disiplin, diperintah ke jam sekarang kumpul. Kok pas saya kelola cutek. Kau bukan pasukanku. Itu yang menjadikan dia menang. Nak kelolat. Terus dibel ora berangkat. Terus ono azan nih saya enak-enakan jagongan. Sopo. Kira cara Khalid itu ora kanggu. Tidak masuk hitung. Itu Khalid bin Walid. Jadi hebat tidak hanya beliaunya, sak pasukannya hebat kabeh. Jelasnya terkenal kan. Wa Abu Ubaidah Amir bin Jarrah. Abu Ubaidah. Lah Abu Ubaidah itu duwe keramat. Ya, ketika beliau ditugaskan di Afrika untuk masuk ke Afrika waktu itu adalah misalnya hutannya itu masih asli. Pohonnya yang tingginya 100 meter, 200 meter, gede-gede kabeh. Ulare gede-gede, macane gede-gede medeni kabeh lah. Kelabange segala macam. Suasana wingit banget. Menakutkan. Jadi jalmo moro jalmo mati nek cara kene ngono. Pasukan itu dengan bekal seadanya harus dakwah melewati hutan-hutan yang seperti itu, yang menakutkan itu. Pasukan itu di Pak Abu Beda, niki pripun, kita mau tidur nggak bisa, takut kalau tidur nanti ujuk-ujuk ulone teko. Ujuk-ujuk macane teko, engko kelabange teko dunia liyane. Abu Ubaidah pidato. Wahai makhluk Allah yang ada di hutan ini, apakah itu ular, kalajengking atau apa saja, kami ini makhluk Allah, sama dengan kalian. Kami ini diutus oleh khalifahnya Rasulullah Umar bin Khattab yang ada di Madinah untuk mendakwahkan Islam agar orang tahu apa itu Islam, agama Allah yang benar ini. Kami diutus membawa amanah seperti ini. Tolong jangan ganggu kami.
pidato ning hutan. Badane kuwi pasukane gak ana sing dipangan ula kala jengking apa. Do nyingkrih kabeh. Macan kabeh nyingkrih kabeh. Midatoni ning hutan. Sebuah keikhlasan itu mengandung mukjizat apa karomah niki karomah kan. Masya Allah, keramatnya ngantek kaya ngono kuwi. Tapi karena keikhlasan ya, jadi ikhlasi puncak, jadi muncul keramat. Dan dia prihatin tenang. Dia tidak memperhatikan dirinya, tapi memperhatikan pasukannya. Lha iku piye nek dipangani macan entek? Sapa sing arep dakwah? Padahal kami ditugaskan oleh Umar untuk keliling di Afrika untuk mendakwahkan Islam. Wah, wa Amr bin al-As, Bal Musanna bin Harithah, Pak Sa'd bin Abi Waqqas, itu tokoh-tokoh semua. Walhamdulillahirabbil alamin.